Hnub no kuv tus txiv tsev tuaj yuav ib qho zaub pob pais noj na. Tej lub zaub pob luj kawg. Txhob hlais li, koj tsis zoo nkauj. Hlais kom tau dlaim tawv. No na, tus hlais lub nuav zoo nkauj kawg. Hlais kom ib nyuag tau ob dlaim nplooj. Tiam tsis tshua tau paub hlais hab na. Niam tas muab rau kuv hlais na ha. No yog tus tij laug le tub hab nyaab le zaub na. Ua tau zaub ntau kawg tsis muaj nqes ces tsis muaj neeg yuav. Tuaj thov ob peb lub noj hab tuaj pab ob tug yuav ob peb lub zoo zoo nkauj no pais noj. Zaub zoo nkauj tag yom. Seb tej lub mas luj kawg li na, muaj ib lus li tej lub no. Luj tshaj taub hau li tej lub ko. Zaub zoo nkauj kawg na. Noj zaub kom ntsej muag ua zaub pob tag. Tej lub caij muaj nqes mas noj. Tej lub caij muaj nqes mas tej lub zaub no mas puab muag mas kim tshaj plaws koj yuav tsis tau. Ib lub mas ntshe twb 30 npam. No na, lug txav ob lub no, cov zoo nkauj no, txav cov ntawm no. Tes kuv txawm tawv ib nyuag nyiag zog li ko. Li ko. Lug txav ob lub zoo nkauj ne. Zoo nkauj lawm hab zaub luj luj tes koj txav tsis pes tsawg lub xwb twb puv nab cov zaub no. Xyoo no ces zaub pob tsis muaj nqis li na, cov phooj ywg na. Ib lus ib npam ob npam xwb mas lam txav xwb na, ua zaub pob tsis tau nyiaj. No yog ib tug tub, ib tug tub tus nyaab yog tij laug li tub hab nyaab li zaub pob na. Ces tuaj thov peb qho zaub pob mus noj, thov cov tuab tsis muag na. Zaub pob os. Zaub pob los tsis muaj nqis, zaub los lwj tag lawm. Zoo nkauj zog. Qhov no ne, qhov no tsis lwj na, qhov no ces zoo nkauj ne, muag ne. Tus tom no yog tuaj yuav ne, tuaj yuav zaub ne. Tus no lub tsho xim xav xav tom ne. Zaub pob xwb ntshe nkauj kawg. Cov no ces yog yuav mus muag rau sab tim Nplog teb no na, cov no. Tej lub luj luj li nuav xwb, tab sis mas lwj lawm hab lub nuav. Ua ib xyoos khwv khwv los zaub tsis tau nqe li mas tsis tau nyiaj li cov phooj ywg.